Oh, jälle see lumi ja see labidas, nii raske ja kohmakas. Selg annab tunda, käed on külmad ja tundetud, randmed kanged. Lihtsalt ei suuda enam kannatada. Meil on teile üllatus. Ergonoomilise disainiga labidas Effekt. Kujundatud ja valmistatud Sloveenias. Effekt on labidate seas parim ja just sellepärast peate ka teie selle soetama. See on uskumatult kerge ja multifunktsionaalne, et teie seljale ja randmetele ei lange enam üldse raskust. Milles on saladus? Käepide on valmistatud eriti kvaliteetsest alumiiniumist, mis tagab kerge ja efektiivse käsitlemise. Unikaalne käepide võimaldab seda käsitleda nii, et teie randmed on tööd tehes alati ergonoomilises asendis. Käepide on kaetud omapärase termomaterjaliga, mis tagab täiusliku haarde isegi kindaid kasutamata. Eriline kate tagab, et käenahk ei ärrituks. Ergonoomilise labidal Effekt on omalaadne kuju, mis eristab teda tavalistest labidatest. Omanäoline kujundus ja tugevdatud struktuur koondab kruusa, liiva ja isegi lume keskele, lubadest ei liigutada suuri kuhjesid korraga keha liigselt kurnamata. Tugevdatud käepide suudab tõsta suuri raskusi isegi väga madalatel temperatuuridel. See sama omadus tagab vastupidavuse ka raskemate ülesannete puhul, isegi jäätunud lume või jääkihi eemaldamisel. Effekti ergonoomilist disaini tunnustati Prestige Bioinstituudi poolt 21 rahvusvahelise disaini preemiaga. Võite kasutada ergonoomilist Effekti labidat, et liigutada lund või lehti. Sama mugavalt saab seda kasutada ka mulla, liiva, söe ja ka kruusaga. Innovaatiline labidas Effekt on täiuslik, mugav ja kasutajasõbralik toode. Effekt labidaga saate veel kaasa mutrivõtme ja kruvid, et toode kergelt kokku panna. Soetage endale kohe eriline labidas Effekt, vaid 34,90. Ärge laske lumel oma meelt enam kunagi heidutada. Tehke oma elu kergemaks, helistage kohe ja tellige!